No xe rivà. Se no co a forcheta già se no fa. No, spacai. No, bicchieri, bicchieri. Bicchieri. No se rompe i spagheti. Guarda che questo è un ottimo fotografo, eh. Dopo andiamo a finire. Era fotografo. Fame giovane. Io ho le fotografie, quando se ga sposà me fia, se veniva qui a fotografare. Fammi 10 anni, per piacere. Ho dato, eh. Ah, te ga già dato, Graziella? Io ho già dato molto. E basta, eh. Oh, Graziella, Graziella, prima di venire qua. Più tardi te ghe conti a me. C'era qualcos'altro? Eh no, ma se fa in due, se no. El gusto a metà par omo. È come il treno. Cos'è che raccontavi mi? Io, sai, gli levo un minuto a quello che c'è scritto. Dato che io le risalto in padella, gli levo sempre un minuto rispetto a quello che c'è scritto sulla confezione. Non si vedeva niente. A me piace. No, xe che dopo no me tiro più su piegada cusì. No, ma mi serve. Va, va. Ah, ma cosa, una foto insieme, no? Foto decente. Decente, là. Perché al telefono. Perché xe incafonito, ragazzi. Eh? Brava. Raga, l'occhio di tigre, ragazzi. Guarda, se ne par Madama Butterfly. Col ventaglio cusì. Ah, Renata, Renata. Te me par Madama Butterfly. Guarda, amore. L'ante dela rovere. L'ante dela rovere. Lei è l'ante dela rovere. E già era sposata con l'ante dela rovere. E loro fanno più che altro, fanno un grano tenero perché lo spediscono poi, dato l'originale non sapresti un grano. Sì. E la Russia usa il grano. I paesi che hanno la fortuna. Scusa, ma io ho fatto solo che dove, io, tanto momento dove Altre cose poi, come coltivatori il grano lo pagano la pipa di tabacco, hanno cambiato tutte le culture, capito? E poi Va ben. Dei siciliani comincia a Dopo ti meti su Facebook. Oh, Laura! Guarda che sì, che c'è da ciuciare. No, Maurizio, guarda che roba. Un, due, tre. Guarda che bicchieri da ciuciare. Ciuciare i bicchieri adesso. Comincia con i bicchieri. Bon, a posto, ragazzi, che avete fatto? Sì, sì. Maria, che bone, fioi. Viva i sposi! Viva i sposi! De profilo che vegna ben. Viva i sposi! Ti bisogna che ti me ciapi, eh? Non ti sei contento? Cusì, ora che riva i 25. Dobbiamo festeggiare in chiesa. Sì. Domani a Paola, Paola così. Sono le prime, capito, le rognose da togliere. Le altre si tolgono abbastanza bene. Eh? Pochete, vedi se qualcuno che manca, qualche... Bisogna metterle perché quelle che da in saor, quello che sia tanto. Mi ga fato vedere che su na vila che sia, mi sa che mi ga fato vedere su. Gondolier, gondolier, canta el buono, no poso andar più via, perché mia mia m'ha fato innamorar. Perché semo tanto rauchi. Caro gondolier di Santa Croce, che piange quando passa la regata. Lui più non può dar, ma grida a voce. Le gondole in laguna, sul Canal Grande, buona fortuna. Vola, vola e va. Più via, perché Venezia mia m'hai fatto innamorar. No poso andar più via, perché Venezia mia m'hai fato innamorar. Varda Giampaolo, Giampaolo. E a biondina in gondoleta, e altra sera domenà, dal piaser a povareta, e a sai porta in do. Eh, oh! Ma ascolta, ma via. Vegna, dixe che vegna. Ma io che canta, va, quanto è bona la sua Non si ricordano. Non ci ricordemo. Arrivo mi, basta, si blocca. Ecco, bravo. Spinge, cioè, vedo dalla mia camera, non so neanche, che è più netta, e mi sono netta così. Insomma, io... Scusate, buonasera, buonasera, ragazzi. Siamo andati qua. No.